Stop the war, stop the war, stop the war. Russia, Ukraine, Israel, Palestine, Syria, Lebanon, Yemen, and DRC, Sudan, Burundi, Libya, and many more countries. Stop the war. Professional o bvaho na kha dzi bammbiri ni ni musetshe na kha dzi TV na kha dzi newspaper ni setshe na zwifhaṱo zwa kale. This is the guy, vhanna vhashu. Okay, a ri ambe Vho Mulalo, ri mbo ḓi lavhelesa fhungo ḽa uri vhone vha ita music iḓe zwa zwino hune muthu anga ri ndi khou ṱoḓa Vho Mulalo ndi nga vha bukela zwone. Hoyu ndi Mulalo the Poet. Mulalo the Poet u ita music wa reggae and poetry. Ya, ndi ita zwezwo, ndi zwi kona nga maanḓa. Ee, khamusi ri lavhelese fhungo ḽa energy, ndo vhona vha na iṅwe energy yavhuḓi nga maanḓa hafhaḽani. Zwi bva hu na vhathu vhanzhi vhane musi vha tshi khou performer vha zwi vhona uri energy yayo khamusi vhone vha ri vhudza uri hei maanḓa manga fhaḽa a khou tou ḓa a tshi khou tou bva gai na vhana. Energy yanga i bva kha uri ndi exercise nga maanḓa. Ndi dzhima nga maanḓa every day. Yeah, so energy i bva hanefho, ndi a trainer, ndi a dzhima nga maanḓa, so if vhaṅwe vhathu vha nyaga energy vha funa u dzhena badani, vha funa u ita dzi exercise dzoṱhe dzo fhambananaho. Yeah, vha ḓo vha na energy. Zwi amba uri riṋe vhane vha ri khou gidima ri nga ḓo luga mara vha khou mbona nṋe ndo ralo ndi a gidima ndi to fhela once ndi to ḓi fhedzisa. Khezwo ri khou livhuwa nga maanḓa, kha vha ri vhudze uri vhathu vha vha wana hani, vha wana hani muzika wavho. Ya, music wanga, if vha nga tsheka Mulalo the Poet kha social media, so, kha Spotify, YouTube, everywhere, TikTok, Mulalo the Poet, then vha ḓo ngwana. Yeah, vha ḓo wana music wo ḓifhelela sa mutoli wa ṋotshi. Oh, habe ri ngo vhudzisa uri hayani vha bva gai. Nṋe ndi bva tshiṱavha tsha Samandou, shango ḽa Mukhana ṋotshi. Hu ḓivheliwa mini tshiṱavha tsha Samandou? Hu ḓivheliwa Mukhana ṋotshi na tournament ya vhanasi nga December 27 to 31 December. Ndi zwone zwino ḓivhelwa fhedzi ngei. Ah, ndi zwinzhi, vhathu vhone vho luga nga maanḓa. Okay, tshiṱavha Samandou ndi ngei uri na iṅwe nnḓu nyana k ni a i ḓivha. Eh? Pfi ndei. Heiḽa ndi Samandou, sa tshiṱavha. Vho ri tshiṱavha tsha Sambandou. Ee, tshiṱavha Samandou. Eh. Hangi ndi Samandou. Ndi hone uri na mulambo Sambandou Samandou, ya. u no yela huṅwe U tshi gonya. Okay. Sambandou tshiṱa, okay, vha ndi fhumula. Nomboro dzavho dza luṱingo. 071 617 7247. Mulalo the Poet. Eh, ndi hone no bva ga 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 eh ga Pros Boy u bva tshiṱavha na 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 uyu muṅwe, yes, yeah. Khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhashu, ri khou ita dzi promotion slot dzine ri ḓo vha ri tshi khou itela uri vhone vha swike hune vha vhona vha ḓivha muimbi khwine.